Daithor ang salia ratpen karbiang long otonomas konsur kecari bang CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Duar baguri MSc mate education research to Aphan Kachoro pajirpot Duar baguri tan disease competency ke parlo jasemet daithor rang sali daibor terang arong ratpen karbiang long otonomas konsur kecari bang CM Dr. Tuliram Ronghang lapen education research to Aphan amatha kemiscen lang pajun long pot Kachoro pajirpot athema Duar baguritan disease competency MSc mate education research to Aphan kamatha pena joksi iduk kiplang pahoman pet pensi central scheme pen jejam scheme alang Aphan adon tinta pali replo lake karbiang long otonomas konsur kecari bang CM Dr. Tuliram Ronghang lapen duar baguri education mate MSc mate education research to Aphan kamatha radasu lang kijun dugdet na pula bangso kamatha ajoksi Aphan ipondo lasi daithor rangsali daiborte rang arong ratpen keisi kecaria bang CM Dr. Tuliram Ronghang lapen duar baguri MSc mate education research to Aphan Kachoro pajirpot lapen adu adam thu lake sekari terang Aphan stame radatum Kachoro pajirpot atheke sekari terang stame labangso jejam scheme along badak president enun pen Aphan Poson silang citang macitang tema kimi kaheno lakato kawe kelang dona pot Kachoro pajirpot tang kelabang soputat ratpen lamthe arju ponsana news desk report or India 24/7 news hope lo labang so lang ke pini arji dingkuyang bong bestame central government scheme pen ang kerabang bong ke parang te litum dual baguri MSc mante education sa research pag biga cepaduk do nating ben pini ni tim kiduk kelak rong Aphan abang so lang nang lelo tapi na song bong non tang et lo pan le pudam cita chok lo adon stame lang bang lelo stame la son puasa pasuk kuna ne kilik la haya problem nang kedo stame long lap lo si idam nang kok abu hat na pan rong lo pang sia bang ken litum ke central government pen sila bang so scheme pilo po petame nilitum ke kichinida mang ke litum duar baguri IM ake hai rasa research talk bilo alangli ilitum Aphan ang chingki ke chethan pidun lapen iduk kelak Aphan matha sipini labang so scheme tame ladak rong atok ade man anu Aphan tame nang ke pale pen litum Kelong pot la ke ninga rong pik la pen alang Aphan tame ninga klong bestame litum ke churo pintu ni tumadim ladak ke rong sali daibor terang nongwan